Bisi kenda kitai nitih ke Tuhan enggau pengabis ati. Laban enti kitai meretika jaku iya dalam Bup Kudus dia iya madah, Enti nuan ka tetemuka aku, nuan enda tau enda pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Semina ti kite nya aja, pengabis runding, pengabis ati enggau pengabis semengat, syarat iya, nya baru nuan tetemuka aku. Pia ku Jesus. Nyadi, kitai enda ulih tetemuka Jesus ngena chara kitai empu. Ya, enda ulih. Kitai tetemuka Jesus ngena chara Jesus empu. Nya alai pengawa penginjilan tauka kitai madahka jaku Tuhan tu ukai ngena teori kitai empu, ukai ngena penegal kitai empu, kefahaman kitai empu, tang ari Roh Kudus. Baka iya madah, Aku meh jalai, Aku meh pemendar. Nadai siko ulih ngagai Apai enti enda nengah Aku, ku iya madah. Nyadi ari nya kitai enda ulih baka ke aku merintah nuan, aku ngasuh nuan tu, tu nya. Nadai. Dalam Tuhan, kitai enda ulih berperintah pangan diri. Mereti kitai? Enda ulih. Baka tua bisi utai enda deh nya tua merintah iya. Baka bos enggau orang gaji baka nya iya. Nyadi dalam pekerjaan nya nya lain meh. Tang ngenang ke dalam Tuhan enda ulih merintah pangan diri. Laban semina Tuhan aja ulih merintah kitai. Nya meh kebuah iya penanggul datai. Laban kitai enda ngiga Tuhan pertama. Laban kitai enda nyerahka diri. Legi aku madah semua utai tu. Amen. Ngambi kitai mereti pagi tu. Nya alai, utai deka ditanya ba ditu iya nya, bisi ke enda kitai nitihka Tuhan enggau pengabis ati? Utai tu mesti ka dek disebut pengabis ati nya nama penyadi nya? Reti nya kitai berkorban. Jesus udah bekorban, kitai bekorban kia. Ukai reti nya tadi kitai ka membalas pengawa ti manah. Enda ulih. Kitai enda ulih membalas pengawa Tuhan. Amen. Nama reti tu ku aku tu tadi iya nya, lebuh Tuhan nyelamatka nuan enggau aku, dia iya meri perintah ngagai nuan. Nya ke betul. Semina orang ti tinggi Rank tauka level tauka pangkat ku kitai. Semina nya aja ulih merintah kitai. Amen. Kitai tu sama aja tuai biak. Ka iya aku ngembuan kuasa Tuhan, ka iya nuan ngembuan kuasa Tuhan, ka iya bekeni kati nuan ngereja pengawa Tuhan enggau keajaiban ti manah. Kitai sama dalam Tuhan. Nyadi pengawa ti ke digaga Tuhan nya bisi tuju iya magang-magang. Nya alai penting dalam pengidup kitai nitihka Tuhan enggau pengabis ati. Enti enggau pengabis ati tu enda nyalah kitai meli kereta. Duit ku enda chukup au 20 ribu aja tang kereta nya 60 ribu bekeni keh. Laban tu amat ka amat enggau pengabis ati tua tua nyu berutang. Ya nya reti iya nyu berutang tua laban duit tu enda chukup. Iya 60 ribu duit tu 20 ribu aja deh. Enda chukup. Ke nya reti iya tadi. Pia mega kitai enggau Tuhan. Tuan nemu Tuan enda ulih terbayar ke Tuhan nya. Baka kitai enda ulih terbayar ke kereta nya secara cash ku aku tu. Ya, ti baka iya secara loan ah nya lain cherita. Nyadi enda ulih terbayar tauka enda ulih membalas jasa Tuhan. Dalam ati ku nadai nadai ati ti baka nya laban utai tu keterubah iya iya nya Pemeri Tuhan nuan enggau aku chukup besai. Iya udah madah, Ngena penegal nuan, nuan enda ulih ngereja pengawa aku. Reti nya, tua kusung ba mata Tuhan. Nyadi, tua mesti ka diiri enggau Roh Kudus. Nya baru tua ngerejaka pengawa Tuhan tua enggau nitihka jaku Iya. Amen. Firman Tuhan kitai. Nyadi, ukai semina kitai ka enggau Tuhan pengabis ati, Tang kitai mesti ka nyerahka diri ngagai Tuhan. Nya penting amat. Kitai enda ulih nyerah diri ngagai Tuhan enti tua enda ditegu Tuhan. Kitai enda ulih nyerah diri ngagai Tuhan enti ati tua agi ba dunya tu. Kitai enda ulih nyerah diri ngagai Tuhan enti tua nyuka merintah orang bukai. Amen. Iya ke didasai ka aku diatu. Enda ulih. Tua nyerah ngagai Tuhan reti iya tua nyerah semua iya sekali. Enti duit aku 30 ribu, aku nyua 30 ribu, nyadi dalam lumpit aku kusung. Ha, nya iya. Sepenuh iya. Tang enda semua kitai bekenya. Amen. Enda semua. Tuhan nemu bekeni gaya ati enggau runding kitai. Tang taja pen pia, aku tetap memberkati kitai, ku iya madah. Ketegal pengasih nya menyadi dalam Kristus. Nya alai tuju ke runding kitai enggau ati kitai ke Tuhan aja, nadai orang bukai. Amen. Makin tua nemu Jesus, makin tua madah ke diri empu tua. Nama reti nya? Makin tua madah ke diri empu tua nya tadi, orang enda layak. Nama kebuah? Makin tua nemu Jesus, tua makin nemu sapa tua ba dalam Jesus. Nyadi enti aku tu utai ti digaga Tuhan aja, Reti nya, aku tu kusung, aku tu di baruh kuasa iya reti iya, laban aku tu digaga Tuhan, ditempa enggau sama enggau gamal iya. Nya alai kitai tu berharga. Nya meh Sitan ni naka ulih iya ngereja ke kitai. Iya nemu masa iya mimit, naka ulih iya, iya ngereja ke kitai. Nyadi dalam Kristus kitai mesti ka tegap dalam pengarap baka ke pagi tu. Amen. Betul masalah nya. Suah ku madah agi madik ku Sirun. Masalah tetap datai ba dalam pekerjaan, ba dalam church, ba dalam dini-dini tua melayani ka ku madah kia. Kaban tua empu pun tua nentu ka berapa ka ku madah kia. Nyadi chara tua kena ngelaban nya ukai chara tua ka lari ka ku madah kia. Makin penanggul nya datai tua ka lari nama guna. Nadai pengujung nya. Penanggul ngagai tua, tua ngagai sapa enda temu nyadi bejalai ba baka bejalai ba menua puang aja reti iya mesti nya. Nya alai ku madah gia enti penanggul datai delaban. Delaban baka ni kitai ka ngelaban ne? Laban ngena jaku Tuhan. Agi ingat kitai lebuh Jesus ba menua puang suah sitan nguji iya. Enti nuan amat Allah Taala, ku iya, awakka batu tu betukar nyadi ruti meh, ku iya. Enti nuan amat Anak Allah Taala, ku iya, terjun nuan ari tu, ku iya. Enti nuan amat Anak Allah Taala, ku iya madah. Enti nuan sanggup nyembah aku, aku meri nuan semua dunya meh, ku iya. Macham-macham. Au, penguji ka diberi ngagai Jesus. Kingat, penguji ti diberi ngagai Jesus nya meh penguji ke diberi ngagai kitai. Enti Jesus nya ulih lepas ari penguji nya, nama reti iya? Jesus kitai orang ti bekuasa. Enti nitih kiamat, Jesus ulih Sitan pun nyudah nadai agi. Enti ulih. Amen. Ku iya madah, nadai siko orang berani ngambi nyawa aku enti enda aku meri iya ngagai orang nya. Nama reti nya? Nadai siku orang ulih ngelaban aku enti enda aku empu nyerahka diri empu ngagai pengawa Apai aku, ku iya madah. Nya meh, Jesus tu endang sigi amat manah selalu kitai ninga tang awakka kitai ninga nya lalu nepuk dalam runding kitai, dalam ati kitai. Amen. Berabis ati, berabis runding enggau berabis semengat. Nyadi kitai mesti ka manggaika diri empu kitai ba Tuhan. Penting amat. Nyadi iya ke terubah tadi pengabis ati, kedua tadi nyerah diri empu ngagai Tuhan. Udah nya kitai mesti ka nemu nyerah enggau segenap ati, runding enggau pikir kitai. Anang manggaika diri empu ba orang bukai. Amen. Anang manggaika diri empu ba orang bukai. Munyi ku Jesus, Cilakalah mereka yang mengandalkan manusia, ku iya madah. Nya meh aku mutar ke ditu, anang ngarapka mensia. Ya, kitai sama aja. Arapka Tuhan, ari nya tadi Tuhan deka meri nuan penemu. Tuhan deka meri nuan pengelandik. Nyadi baru tua nemu nguruska keluarga tua, baru tua nemu nguruska pekerjaan tua, baru tua nemu nguruska anak-anak tua ti kebukai enggau kaban belayan tua. Reti nya nama? Ngena chara Tuhan. Ngena nama? Prinsip Tuhan. Uji kitai meratika ba jaku dalam bab tiga. Au, bab tiga jaku dalam enti ba bahasa Melayu Amsal. Bab tiga ayat lima sampai enam. Ku iya ditu, nyemetak amat dinga aku, Pangai ke diri empu. Pangai ke diri ba Tuhan, ko iya. Enggau pengabis ati nuan, anang mangai ke diri ba penemu diri. Ah nya sebengkah. Penemu diri tu pansut ari kitai empu, ukai ari Tuhan. Nya iya madah, anang mangai ka diri ba penemu diri empu. Awak ke Tuhan seruran ngiring nuan. Nya utai keka Tuhan, aku deka seruran ngiring nuan. Nya utai tekeka Tuhan, pengasih aku meruan belama-lama iya ngagai nuan. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Baka aku madah tadi, enti tua nama reti aku di dalam Tuhan, Tuhan di dalam aku, reti nya tadi roh tua nyadi satu, fikiran tua nyadi satu. Ati tua nyadi satu. Juluk ati tua, Tuhan enggau aku nyadi satu. Nya reti iya, aku bejalai ba jaku Tuhan. Nya reti iya, ati aku untuk Tuhan, runding aku untuk Tuhan. Ya. Semua di dalam Tuhan magang. Nya baru kitai meratika berekat datai. Amen. Taja pan berekat datai, kitai meratika orang ke meri berekat. Ya. Ukai berekat nya. Ngaika kitai saru perening ngagai Jesus ti meri berekat nya. Nya utai ti ke betul ya. Laban enggau aku empu pun pia. Enda ibuh mayuh aku nyema biasa iya enti kitai kerja atau kitai ka gaji betul. Enda ibuh mayuh baka aku ke nya meh aku. Kadang kalu gaga meda terima. Ambi ke banding meh kalu gaga meda. Nyadi kadang-kadang nya kitai ka Hari satu sampai 31 hari bulan aku kerja. Magang ku lemai tu. Ko kitai magang kitai ka celebrate eh. Ya mayuh orang salah celebrate. Reti nya tadi ati tua gaga tang tua ka ngaga ke diri empu enggau chara ti salah. Anya eh ku aku tu tadi. Ya ambi ke banding. Nyadi tua mesti ka mangai ke diri empu tua. Ba Tuhan siko aja. Laban enti tua meda ba Matthew bab enam. Matthew bab enam ayat 21 favorite verse aku tu. Favorite verse aku, puji Tuhan. Laban dia alai pengaya kita, enda salah enti kita kaya, amen. Baka Job, nemu semua utai, bisi utai tupi, Anak ga mayuh diberkati Tuhan enda salah. Au. Laban dia alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Penting iya ditu iya nya ati kitai. Amen. Ati kitai. Enti ati tua ba Tuhan reti nya harta tua ba Tuhan. Tang enti ati tua ba dunya reti nya utai ke ka tua ba dunya. Amen. Nya meh Ko iya ditu tadi ba Matthew, Matthew bab enam ayat 21, ko iya ditu madah tadi, laban dia alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Amen. Puji Tuhan. Jaku Jesus nyemetak amat, Jesus enda kala ngeliruka kitai. Oh enti nuan begetu, kati ku aku madah, Enti tua bejaku batak asuh nama penyadi tua, iya tua ka bekenya, eh anang guai dulu ke tua, tarik tua baru ga jaku. Iya tua ka bekenya, tarik tua baru ga jaku. Nya bekeni tua ka nama nya bekeni tua ka ngereja ka pengawa Tuhan, surut mansang surut mansang. Terima kasih ngagai Tuhan, Tuhan enda kala ngeliru ka kitai. Au enti iya madah nya tu. Iya biasa iya Tuhan kitai tu Jesus ah kitai mereti ke ba dalam bup kudus ndai riak aja. Iya lalu terus madah anang begitu enti enda nuan begitu. Kadang-kadang iya meri umpama aku rindu umpama nya. Au meri jaku au sempama tu sempama nya rindu ku ninga jaku nya. Jesus kitai ukai nama nya kati ku kitai madah nyalam-nyalam ke pengawa ba kitai. Sehari tu tua begitu pegila tu lain agi. Tua ngereja pengawa lain agi reti nya sifat tua ke betul amat ba ditu. Nyadi lebuh tua betemu enggau orang lain agi sifat tua. Ambi ke banding Jesus kitai Jesus ti badas. Amen. Nyadi awak ke kitai bela merati ke jaku Tuhan baka ke pagi tu iya nya nitih ke Tuhan enggau pengabis ati kitai. Ukai nitihka mensia kitai. Amen. Nyadi Tuhan enda ngelebuka kitai menyadi dalam Kristus. Tuhan enda ngelebuka kitai. Selalu iya madah ba dalam Bup Kudus, iya madah, enti nuan ngereja pengawa tu nuan deka bulih tu, ku iya. Selalu ku meda pengidup ti meruan, berekat ti belimpah-limpah baka Abraham, Isaac, Jakop. Iya ke nyengala agi dipeda dibacha aku iya nya ba Job. Ya. Ba Job. Nyadi sida tu ari suba sampai diatu diberkati ulih Tuhan. Berkat Tuhan tu enda sama. Nama kebuah? Laban berkat Tuhan tu nitihka Tuhan ke meri kitai. Enti iya ka meri dek tu kerja tu okey kerja nya. Enti deka meri iya atuk ngagai kereta dek. Ah nya meh ngagai. Au baka ke kitai minta nama nya pemeri Roh Kudus deh betul kitai diasuh iya minta. Tang baka aku minta, aku ka minta pemeri Roh Kudus besampi ku orang, ngerai ku orang. Sekali diberi Tuhan pengelandik ti menginjil. Ha nyu lain agi diberi ngagai aku. Nyadi, bekeni ku utai nya, Roh Kudus ti meri pemutus runding iya ngagai nuan enggau aku dalam pemeri Roh Kudus nya. Ya, aku ngarap kitai mereti. Nyadi, enti kitai meretika ba satu Korin satu Korintus bab 15 ayat 58, satu Korintus bab 15 ayat 58, Tuhan enda ngelebuka kitai. Nya alai iya madah ditu, Nya alai, menyadi, bediri tegap, anang bengkisit. Bediri tegap, anang bengkisit, ku iya. Nama reti nya? Aku selalu ku begulai enggau bala aya ke ngirup-ngirup nya. Ditu tua igat nanam diri ditu tua. Nama te reti nanam diri nya? Nanam diri ku iya. Enti disebut nanam diri nya iya udah madah ngain kisit nya. Ba nya udah ngain kisit ka level five ma ke aja. Au sing tau kerja ke aja. Nadai milih arak irup ja. Iya udah nanam diri ku kitai. Anang berengkisit ku iya ditu madah. Seruran bebendar gawa ke Tuhan laban kita nemu kita enda lebu gawa ke iya. Tu tadi pan baka ku madah tadi. Iya madah ditu, laban kita nemu, ku iya. Reti nya, penemu nya udah diberi ngagai kita. Laban kita nemu, ku iya madah, udah diberi ngagai kitai, kitai enda lebu gawa ke iya. Amen. Enda lebu. Dalam pemerinsa, bisi penanggul, ka bekeni kati, dalam penyakit, enda lebu. Iya enda ngelebuka kitai. Nya meh penting iya kitai enggau Tuhan tu tadi nitihka iya enggau pengabis ati, nitihka iya enggau pengabis runding, enggau pengabis mengan. Rahsia iya ditu menyadi dalam Kristus. Tu rahsia iya. Enti kitai nitihka ti kite tu, berekat datai ba nuan. Berekat datai ba nuan enggau aku. Lebuh nuan angkat nuan madahka jaku Tuhan, sida deka ninga. Ukai ketegal aku ke bediri ditu, tang Roh Kudus ti negu ati kitai ti ninga. Sama mega baka aku bediri ditu. Amen. Uji kitai meratika Jesus. Au, ngambi sempama. Ambi ke banding, Jesus nitihka Apai iya. Nama-nama utai digaga Apai iya ba dalam Jesus, nya bersaksi tentang Jesus. Nama kebuah? Nama-nama utai bisi ba Jesus nya tadi iya nya Tuhan tadi. Laban kitai nemu Jesus nya Tuhan tadi au, original nya, kualiti iya 100% Tuhan, 100% mensia. Tu basic uhh basic iya nyadi kitai mesti ka nemu au enggai ke kitai nyu keliru legi. Uji kitai meratika pengawa iya ba dalam dunya tu. Iya enda nguing kiba kanan. Iya datai sebaka enggau kitai, sebaka enggau gamal kitai. Iya ngereja pengawa iya mayuh macham ti digaga iya. Enti aku meratika semua utai nya dalam ati ku din aku sigi kusung aku tu kati ku din. Tang hari nya tadi lebuh nuan betul-betul semak enggau Jesus. Iya nemu ati nuan sigi baka nya. Iya mubuhka penemu pengelandik iya. Roh Kudus iya, iya mengaktifkan au. Iya ngasuh utai nya nyadi baru magang dalam pengidup nuan enggau aku. Ari nya nuan enda sebaka. Paulus enggau Silas seduai iya kena jil ketegal pengarap seduai ngagai Tuhan. Ketegal seduai nitih ke Tuhan tu tadi enggau pengabis ati, enggau pengabis semengat, enggau pengabis runding. Menyadi dalam Kristus, enti tu meratika ba surat pasal Kereja Rasul, bab 16 ayat 16 sampai 18, dia iya madah, Nyadi sekali, lebuh kami duai mansang ngagai siti palan alai beresampi, kami duai betemu enggau siku indu ke ulun ke agi biak umur ke dirasuk antu ti ngasuh iya nemu nujum. Indu nya bulih mayuh amat duit ari pengawa nujum nya ke orang ke bempu iya. Lebuh iya nitihka Paul enggau bala kami, iya manjung, Orang tu nembiak Allah Taala ti Pemadu Tinggi, ke madahka jalai pengelepas ngagai kita. Berapa hari iya majak ngereja nya, tang Paul ke nyau ringat laban indu nya mutar lalu bejaku ngagai roh nya, Dalam nama Jesus Kristus, aku muru nuan pansut ari iya. Roh nya lalu tekala nya pansut ari indu nya. Tang lebuh orang ke bempu indu nya nemu diri nadai agi jalai bulih duit, sida iya lalu nangkap Paul seduai Silas lalu ngirit seduai iya ngagai pasar, ngagai orang ke megai perintah. Lalu lebuh sida seduai Silas lalu Lebuh sida seduai Silas lalu ngirit seduai iya ngagai pasar, ngagai orang ke megai perintah, lalu lebuh sida iya udah mai seduai iya ngagai bala hakim, sida lalu bejaku. Seduai tu orang Judah, lalu seduai iya ngaga pengachau di nengeri kitai tu, ngajar adat ti enda tau diterima tauka dititih kitai orang Rome. Bala orang mayuh lalu ngamuk Paul seduai Silas. Lalu sida akim ngasuh orang ngeruntun gari ari tubuh seduai iya, lalu ngasuh seduai iya disipat. Tu enda nyalah baka ke Jesus kena sipat, kena palu, enggau kena ludah. Amen. Laban seduai ngetanka iman seduai ngagai Tuhan. Enda bekinsit. Tang munyi ku kitai nanam diri. Enti jaku disebut ke nanam diri tu iya nya enda ngira utai ngemedih iya, ngemunuh iya, semua nama aku tetap ditu. Kenya iya. Menyadi dalam Kristus baka munyi ke disebut ditu bala orang mayuh lalu ngamuk Paul seduai Silas. Lalu sida ngakim ngasuh orang ngeruntun gari iya. Lalu ngasuh seduai disipat lebuh sida eh, udah balat amat nyipat seduai iya, sida lalu nutup seduai iya dalam rumah jil. Lalu ngasuh jejaga rumah jil nya nyaga seduai iya enggau naka ulih. Lebuh jejaga rumah jil nya udah nerima atur nya, iya lalu nutup seduai iya dalam bilik jil ti ti dalam amat. Reti nya Paulus enggau Silas tu chukup special ba sida iya. Reti nya enda nyalahka baka ke penjenayah ti nama nya level tinggi. Penjenayah ti betul-betul bahaya. Baka rachun. Ke nya iya. Enda tau ditegu lalu kitai lalu mati. Ba sida iya besenya. Nyadi Paul enggau Silas tu digaga ke baka nya. Nyadi seduai iya kena jil, kena sipat. Lalu nganchin kaki seduai iya ngena kanchin kayu. Kira ba urung tengah malam, Paul seduai Silas besampi sereta belagu muji Allah Taala. Lalu orang jil ti kebukai mendingka seduai iya. Tanah lalu ngenyit berenyang balat amat, datai ke pugu rumah jil nya nyau begusak. Semua pintu lalu tebuka tekala nya, lalu rantai tebeleka ari semua orang jil. Lebuh jejaga rumah jil nya dani, iya meda pintu rumah jil abis tebuka, iya lalu nyintak pedang deka munuh diri, laban iya ngumbai orang jil udah lari. Tang Paul ngangauka nyawa ti inggar, Anang ngemediska diri, laban semua kami bisi ditu magang. Ti kitai meretika jaku iya ditu, ditu Paul enggau Silas tu orang ti betul-betul ngembuan Roh Kudus dalam pengidup iya. Nyentuk ke Sitan tu ngelala seduai iya. Kingat menyadi Sitan iya lari tauka penyakit nya iya gerai ketegal nama? Ketegal autoriti tua, ketegal tua nemu tua tu sapa. Ketegal tua ngembuan sapa? Ngembuan Tuhan. Tua ngembuan api Roh Kudus. Nyadi lebuh tua semak enggau utai bese tu, tua diberi kuasa di dalam nama Jesus. Nyadi lebuh tua nyebut nama Jesus, lalu tua nemu tua anak Tuhan, tua beriman, antu tu sida iya deka lari, sida iya enda tan laban udah ditulis. Sida mina deka munyi ko Tuhan Jesus, Anang ngelaban Tuhan nuan, ko iya. Nyadi ditu iya madah diri empu iya enda sigi Tuhan. Au kitai meratika ba ba bup pemungkal. Sekali iya madah awak ke ruti tu nyadi awak ke batu tu nyadi ruti. Sekali da iya madah aku deka meri semua utai ngagai nuan awak ke nuan nyembah aku. Ku iya madah. Aku meri semua utai ngagai nuan awak ke nuan nyembah aku. Awak ke nuan nitihka aku. Aku deka meri semua utai ba dalam dunya tu, ku iya. Iya nipu Jesus, Sitan. Nyadi ba tiga kali iya, kitai nemu iya dibai ke tempat tinggi lalu dia iya madahka enti nuan sanggup, ku iya, laban ba senentang tu iya bekenaka jaku Tuhan. Menyadi dalam Kristus, enti tua enda nitihka Tuhan enggau pengabis ati, tua ulih dikemulaka Sitan. Au, Sitan dia iya ngena jaku Tuhan iya ngelaban Tuhan. Tang nama ku Tuhan, anang ngelaban Allah Taala nuan. Sembah iya siko aja. Puji Tuhan, kitai nemu ba bup pemungkal nya tadi lebuh Jesus bejalai ba menua puang 40 hari 40 malam nadai makai. Ukai orang sengapa, ukai orang nama nya ke nadai rega tang nang sige orang ke mencipta kitai. Ti nempa kitai. Amen. Nya alai kaul rapat tua enggau Tuhan nya mesti ka bisi baka kaul rapat Paul enggau Silas. Enti seduai nadai kaul rapat ngagai Tuhan, menyadi dalam Kristus ka bekeni ke ati seduai iya dia bekena ke nama Tuhan nadai guna. Laban kaul rapat nya nadai. Ti tua bisi kaul rapat enggau Tuhan dini-dini endul tua ka iya tua belubang kubur. Ka tua ba bilik tua empu kini, tua ba jamban kini, tua benung ngereja ke pengawa Tuhan kini, tua benung di dalam jail kini, lebuh tua ngangau ke nama Tuhan Jesus. Uji kitai mereti ke ba ditu, kitai meda Paulus seduai Silas, duai nyembah Tuhan enggau pengabis ati au. Duai nyembah Tuhan. Duai enda merening ke belakang laban seduai nemu pengawa Tuhan tu enti kitai ngereja ke iya ba seduai iya nadai lebu au. Pengawa Tuhan dikereja kitai ke diatu besehari-sehari ngereja pengawa Tuhan hari minggu enda ngelebu ke kitai. Jesus enda ngelebu ke kitai. Pia mega kitai udah nemu Jesus nemu bekeni gaya ati kitai, Jesus nemu bekeni gaya pengidup kitai. Nyadi lebuh tu ngereja ke pengawa Tuhan, semua pengawa tua diperatika Tuhan magang. Au, mimit mayuh Tuhan deka memberkati kitai. Nyadi menyadi dalam Kristus ukai semina kau rapat tua enggau Tuhan aja tang tua mesti nitihka Tuhan enggau pengabis ati baka Paul enggau Silas tu. Taja pan seduai dalam jil nadai penanggur. Tuhan aku Tuhan ti nemu utai. Tuhan aku ukai dilimit enggau masa enggau taun. Laban Tuhan aku nya Tuhan dini-dini endur. Tuhan aku nya lebih ari masa lebih ari taun. Lebih agi ari hari tua diatu. Iya lebih agi ari iya iya enda ulih dilimitka tua ngena masa. Amen. Enda ulih. Iya bejalai nengah masa iya empu. Iya keluar peneka ati iya. Ni ku Jesus laban iya berkuasa. Nyadi tua sebagai anak iya, tua mesti ka gaga. Au. Gaga ati tua ngembuan Tuhan baka nya. Nyadi tua meratika seduai iya tadi, duai ngembuan kuasa. Sebaka kuasa ti kembuan Tuhan. ti diberi ngagai kitai nya kuasa ti sama, nyadi Roh Kudus ti sama, nya ngujungka mayuh mukjizat terjadi. Nya ngujungka kitai tu tadi diberi Tuhan kuasa. Nama kebuah uji kitai meretika pemeri roh nya tadi kitai ulih minta, kitai udah berkeinginan enggau utai ke bansa nya. Jesus ulih meri tua. Nitihka penemu Roh Kudus. Amat metua minta tu pemeri nama nya pemeri pemeri roh tua. Aku ka minta tu tang Jesus meri tu utai ke bukai. Aku ka minta kuasa pengerai, aku ka minta ngerai ke orang, aku ka tu aku ka nya. Sekali Tuhan meri tua penemu tauka pengelandik ti nginjil orang. Au, madah ke jaku tu ngagai orang bukai, madah ke jaku Tuhan tu ngagai orang seranta. Laban nya meh pengawa kitai. Nyadi pemeri Roh Kudus tu enda sama au. Baka ngenuan uhh ngenuan nya tadi bahagian penginjilan nyadi aku tu tadi melayani Tuhan enda sama. Tang tuju tauka tekeka Tuhan tu sama laban kitai bela begelumu bela bekena ke uhh kuasa Roh Kudus enti tadi kena ngereja ke pengawa Tuhan. Nya aja. Ukai kitai ka mandang ke kitai tu manah amat ke ubah ingin. Ukai kitai ka mandang kitai tu kuasa iya nya kuat amat oh tu kuasa manah tu manah. Ukai baka nya. Au iya bisi tuju iya. Jari nuan digaga bisi tuju iya. Mata nuan digaga bisi tuju iya magang. Tang kemaya hari diatu kitai mayuh salah ngena au. Salah. Salah tuju. Salah nama nya. Salah salah ngena utai pemeri Tuhan. Mereti kitai nya utai ku aku. Nyadi Tuhan ngemata seduai Paulus enggau Silas di dalam jil. Laban pengawa ti digaga kitai diatu pemerinsa ti didetat kitai ti dinat kitai ke diatu enda tela enda ulih telaban ke maya Jesus datai kedua kali tauka tua dulu diambi iya. Munyi ke jaku iya, mati itu adalah keuntungan. Enti aku mati, aku mati ke Tuhan. Enti aku idup, aku idup ke Tuhan. Semua di dalam Tuhan. Amen. Nyadi dia tu bisi pengadang. Ya, taja pan utai nya enda disadang tua tang tua nemu ngena iman tua Jesus terima kasih. Baka kitai bisi ngereja pengawa nentu betul, kitai mesti ka minta ampun ngagai Tuhan. Selalu minta ampun ngagai Tuhan. Nya alai, setiap iman kitai deka diuji kena nentuka kitai amat-amat nitihka Tuhan enggau pengabis ati tauka enda. Enggau pengabis ati tauka enda. Nyadi, iman tua mesti ka diuji dulu. Au, baka emas, diuji dulu grade berapa. Lempung ke enda. Kitai ke selalu ke bebeli ke emas tu tadi. Berapa gram? Ko kitai. Segerim berapa? Ko kitai. Au, mesti diuji dulu. Dan lebuh emas nya digaga, bentuk iya manah, kualiti iya manah, uhh udah nya tarik bala customer tertarik enggau nya, reti nya iya pas reti iya. Reti nya iya bisi value, iya bisi nama nya Original ba dalam nya reti iya au. Manah nya ku kitai. Aku ka meli nya ku kitai pia mega kitai enggau Tuhan. Aku ka enggau Tuhan laban Tuhan 2000 taun ti dulu iya udah mati ke aku lalu lalu pengawa-pengawa ti jai ku udah dipantang ba kayu regang. Nyadi iya mati ke aku. Aku enda ulih sengapa agi ku kitai. Reti nya tadi. Kitai meli Tuhan ke nya reti iya baka kitai ke meli emas sema jaku. Nyadi reti reti utai ke begitu kitai mesti ka nemu au mesti ka nemu dalam Tuhan kitai mesti ka nemu pia mega kitai ka nyembah Tuhan pan kitai mesti ka nemu. Tua enda ulih beriman ngapa tanpa tua enda ngelala orang nya. Tua enda ulih muji tauka nyembah orang nya enti tua enda ngelala orang nya. Enti tua ngingatka nama aja, besembahka nama aja, tua ninga-ninga ari orang bukai iya manah iya tu iya nya, amat betul tang baka ni ka utai keka iya deh. Laban mayuh ari diatu semina nurun gereja ninga ke utai perkongsian penginjilan jaku Tuhan nya semina ngangat ke bangku aja. Mereti kita nama utai ke aku? Semina ngangat ke bangku aja. Reti nya semina teori aja tak nak dipraktikkan. Ya. Lebuh kitai praktikkan, kitai mesti ka bisi bateri, iya nya Tuhan bateri kitai. Dalam pengidup kitai, lebuh kitai praktikkan pengawa Jesus, Roh Kudus mesti ka aktif ba tubuh kitai. Au. Reti nya tu bisi kaul rapat, reti nya tu selalu begumul, reti nya begumul ku aku tu tadi uhh selalu bebual enggau Tuhan, selalu nyembah muji Tuhan, kira ke meri masa ngagai Tuhan kitai au. Nyadi utai tu enda tau enda sebagai kitai Kristian mesti ka nemu nya. Nyadi ngena lagu kitai muji Tuhan, kitai muru antu, kitai orang ai ke. Ninggalka Tuhan suba diatu sida nesal ati sida iya ulih di diidupka baru dalam Tuhan. Nya alai ngena lagu mega kitai ulih muji Tuhan au. Ji kitai meratika ba satu Samuel bab 16 ayat 23. Lebuh roh ti jai ti dikirumka Allah Taala merinsaka Saul, David ngambi belikan iya lalu nebah belikan nya. Saul lalu berasai nyamai sereta gerai, lalu roh ti jai nya ninggalka iya. Menyadi dalam Kristus, Paulus enggau Silas seduai iya muji nyembah Tuhan. Uji kitai merati kau. Beban-beban sida iya semua dilepaska. Au semua kanchin-kanchin kayu semua dilepaska. Semua pintu-pintu nya dia semua dilepaska. Ukai Paulus enggau Silas aja ngambi ngambi sempama kitai perumpamaan aja. Iya peratika. Lebuh Jesus datai kia, semua pintu dibuka, semua rantai dibuka. Ukai Paulus enggau Silas aja laban duai muji nyembah Tuhan dia. Nyadi kehadiran Tuhan nya kuat dia beguyat utai nya dia au beguyat. Nyadi takut sida ke ke nyaga nya nyu takut nyuka munuh diri iya ketegal bala orang nya udah dilepaska tang nama ku Paul enggau nyawa ti inggar. Anang bekenya ku iya madah. Kita kita ulih meratika ba ditu deh. Anang ngemediska diri ku iya. Laban semua kami bisi ditu magang ku iya. Nyadi orang nya tadi pan enda nyadi. Uji kitai meratika. Laban adat tauka tanggungjawab sida dia meh ngasuh sida itu tadi nama nya enti nyema Paulus enda nyebut baka nya tentu iya munuh diri. Nama reti nya? Iya gagal dalam misi iya. Misi iya nyaga sida Paul, nyaga sida penjara nya dia au. Lebuh Jesus datai semua tebuka magang semua nama nya kanchin tebuka magang nyadi iya ka munuh diri laban iya nemu orang tu ulih keluar. Nyadi sapa betanggungjawab? Aku. Tang nama ku Paul, anang medis kediri laban semua kami bisi ditu magang, ku iya madah. Nya alai puji enggau sembah tu endang sigi amat bereti au. Tu tu siti chuntoh iya Paul enggau Silas tu. Bisi ke chuntoh ti ke bukai penting baka ku madah tadi antung lala kitai ti ngembuan Roh Kudus enggau kuasa Tuhan. Nya alai sida enda tan dia. Nya alai sida iya orang ke disampi kitai nya tadi deh. Ambi ke banding um mujizat tauka pemeri Roh Kudus iya nya muru antu au. Sida enda tan lebuh tu bejaku dalam nama Jesus pansut. Enda tan sida iya. Laban tua udah besatu enggau nama Jesus nya. Laban tua udah besatu enggau dalam roh nya. Laban tua udah besatu dalam runding. Tua udah besatu dalam pengidup tua enggau pengidup Tuhan. Nyadi kuasa Jesus nya nyadi bisa. Nya ngasuh sida enda tan. Nya ngasuh sida iya begetar. Nya ngasuh sida iya manifest pansut lalu ka ngelaban tua. Nya alai orang nya mesti ka dilepaska tua. Amen. Ka iya nama nya dia lebuh tua ngaga pengawa muru antu tu tadi ka iya gali nama semua baka ular kini iya nyerauh kini iya sikap-sikap ti pelik pengawa-pengawa ti nentu betul tadi mutah mia tua ka taja pan baka nya tua mesti ka neruska nya tua mesti ka ngelepaska sida iya ari nama nya ari di dibelit sitan. Amen. Nyadi nuan enggau aku bisi kuasa. Maya tua ngereja pengawa nya tua enda tau kakang ati, enda tau kakang ati. 1% pan enda tau kakang ati menyadi dalam Kristus. Terima kasih ngagai bala bukai ti ngembuan pemeri Roh Kudus ti muru antu, ti ngeraika orang, ti meri jaku ti manah, nyadi penginjil atauka melayani. Semua nya khas untuk Tuhan magang nya ukai aku enggau nuan laban nya sama-sama kena ngerejaka pengawa iya deh. Nya kebenar amat. Ngai ketua tu nyadi idola orang. Ah nya tusah. Au nyadi ke idola orang nya lain cherita tua tusah. Laban reti nya tua bambi ulih ba pengawa Tuhan. Nyadi tua mesti ka nesal ati. Enti enda keni ku madah enda ulih lari kitai. Nemu-nemu meh Tuhan kitai tu penyudah nganu nadai ulih kiba kanan kitai. Nadai ulih disilat kitai. Pengawa ina enda disadang deh pengawa iya. Angkat alu nyadi, angkat alu nyadi. Amen. Kitai mesti ka behati-hati dalam pengidup kitai. Pia mega ba pengidup Job, kitai ulih meretika ba ditu. Lebuh Sitan enggau begempuru deh ba serega nunga Tuhan, dia Tuhan enggau Sitan tauka Lucifer enti tadi berandau, bisi ke enda nuan meda hamba aku Job ti nangika aku? ti nangi ngereja pengenyai? Ku iya. Nama saut Sitan? Nuan merekat iya belimpah-limpah, nya iya ngasika nuan. Ok, ku Sitan memberkati iya enggau belimpah-limpah. Nyadi diatu, enti nuan ngambi semua berekat nya, iya tentu deka nyumpah nuan. Ku Sitan madahka Jesus. Nama ku Jesus? Au. Anang aja nuan negu tubuh iya. Udah nya Sitan ngerejaka pengawa iya. Nama kebuah Jesus ngemendarka peminta Sitan tu? Keterubah iya, Jesus nemu bekeni ati Jop. Kedua, Jesus nemu iya in control dalam semua utai. Amen. Kitai nemu menyadi dalam Kristus, anak Job mati magang. Utai tupe iya udah nadai temu kini penunga mati. Tinggal seduai iya melaki bini, lalu Job kena penyakit. Kitai pan nemu cerita nya. Dalam nya, Jop nemu nama tesaut iya. Aku rindu nama tesaut Jop ditu iya nya, Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Nama guna tua ka kiah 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 bejaku tua nyu baka ke complain ngagai Tuhan. Ukai enda iya meri tua enggau ukai enda iya ngambi baru. Iya bisi kuasa beserah aja nyentuk ke bini Jop nya pan nyumpah iya. Ba ati ati kitai menyadi. Jesus nemu ati Job. Amen. Iya ditu madah udah nya Sitan lalu ning ninggal ke Tuhan lalu penyakit rumbak nyelamar ba sebelah tubuh Job. Eh sebut ku tadi. Penuh enggau penyakit. Tang Job tu enda bekinsit, iya terus nanam diri nama tu aku nanam diri nya tegap dalam pengarap iya. Aku enda ngira tubuh aku begetu semua tu begetu. Aku enda ngira orang ai begulai enggau aku, aku enda ngira nya. Aku nemu sapa Jesus enggau aku nemu sapa aku empu. Baka nya aja. Nadai buah bejaku panjai. Ya. Prinsip iya udah bisi da prinsip iya. Amen. Nyadi bekeni chara kitai nitihka Tuhan enggau pengabis ati nyadi ditu bisi ti gitik aja. Nyadi tu selalu di di digaga aku au digaga aku laban tu kitai enggau Tuhan deh. Ukai kitai enggau mensia, ukai kitai ka ngandalka mensia tang Tuhan. Nyadi ditu iya madah keterubah iya serahka diri empu. Serahka pengidup kitai ngagai Tuhan. Senang cherita, nuan mesti ka nyerahka diri. Au. Lalu ketegal nuan nyerahka diri, Tuhan nemu isi ati nuan lalu iya ngirik Roh Kudus ngagai nuan. Reti nya Roh Kudus start bekerja dalam pengidup nuan. Dia nuan ulih meratika mujizat nyadi dipeda mata nuan empu tauka orang bukai ngereja pengawa nya. Tuhan tu nang sigi amat bisi enggau aku tauka pengalaman nuan enggau Tuhan tang pastikan iya bisi ba dalam Bup Kudus. Penting amat jaku Tuhan. Biasa iya jaku Tuhan enggau pengalaman tu sama aja. Au, anang pengalaman nya lain, jaku Tuhan nya lain. Laban kitai mesti ka berati ati deh. Nya alai serahka pengidup kitai ngagai Tuhan. Penting ukai 100%, 300, 400 nama reti nya nuan mesti ka ngusung ke diri empu lalu nuan deka nerima utai ti patut ti disemaya ke Tuhan ngagai nuan. Mesti nya nyau tekeka Tuhan iya deka ngereja ke nya ba nuan enggau aku. Nyadi nemu dua iya nya secret place. Secret place tu iya nya dini-dini endur selain ari gereja tauka ba rumah nuan. Dia kita ulih nyembah Tuhan, dia kita ulih bebual enggau Tuhan, bejaku enggau Tuhan, dia kita ulih beterima kasih ngagai Tuhan, dia kita ulih madah ke sada ati kitai ngagai Tuhan, dia kitai ulih ngaga nama-nama aja au laban nya kitai meri masa ngagai Tuhan. Ukai meri masa ngagai mensia tang meri masa ngagai Tuhan. Kingat lebuh tua di dalam Tuhan, Tuhan di dalam tua, nama-nama tepinta tua semua iya nyadi magang. semua iya bisi au. Semua iya diberi Tuhan magang nitihka peneka Roh Kudus. Nya mih nama kebuah iya kitai besatu roh enggau Tuhan tu penting. Amen. Penting. Nemu tiga. Kitai mesti ka nemu sapa kitai di dalam Tuhan baka ke disebut ku tadi, ngelala Tuhan sereta ngelala diri empu. Lebuh nuan ngelala Tuhan, nuan ngelala nuan diri empu. Nama kebuah? Lebuh nuan begiga ke Tuhan, nuan tebacha ke Bup Kudus, dia bisi madah pasal nuan enggau aku. Nyadi aku tu orang digaga Tuhan, ditempa neladan gamal iya ngena tanah. Ok nya tua mesti ka nemu sapa tua lalu aku empu nemu aku tu anak Tuhan lalu aku empu nemu aku bisi kuasa lalu aku empu nemu pan aku tu nang sigi orang kerajaan serga. Mesti ka nemu menyadi dalam Kristus anang nyadi Kristian setengah tiang anang nyadi Kristian suam-suam kuku anang nyadi Kristian nyadi telu setengah masak nadai guna menyadi dalam Kristus enda nyadi nama-nama tua reti nya ukai madah ke empat empai chukup kuat tang empai ngai nyadi nuan ka bekeni ke nya mansang ngai nyadi surut ngai nyadi gear satu ngai nyadi reverse ngai nyadi ni brake neutral agi ngai nyadi dalam pengawa Tuhan nadai ba neutral nadai ba tengah-tengah semina bisi on off aja baka lampu kitai on enggau Tuhan off enggau sitan nya aja on ngelaban sitan off ngelaban Tuhan nya aja nadai ba tengah-tengah nadai ka bejaga-jaga ke ati orang amen laban tuan nyenang ke ati Tuhan ukai nyenang ke ati mensia selalu ke ingat ke nya ukai ga kitai madah ngai meda orang bukai ka tang pastikan kitai diiri enggau penemu Tuhan dulu baru tuan nemu ngatur utai bukai ngatur keluarga tua ngatur pekerjaan tua ngatur bajet tua ngatur bekeni gaya tua bekaban enggau orang bukai tua menginjil orang bukai nya ke ngam ukai ari tua dulu majak agi Tuhan kin ari Tuhan dulu majak ngagai tua nya baru ngam nyadi dalam Kristus amen nyadi yang tadi bisi tegi ite serah ke pengidup kita ngagai Tuhan keterubah kedua tua mesti ka bisi tempat kediri empu tauka kitai madah ke nya secret place kitai au mesti nya nya meh um nya meh chara iya deh iya aku ka aku chara iya au mesti ka bisi kitai reti nya kitai meluangkan masa kitai enggau Tuhan kitai ka utai tu nama nya bersatu au bersatu ke nya reti iya. Nyadi nemu tiga kitai mesti ka nemu sapa kitai di dalam Tuhan, sapa Tuhan enggau sapa aku. Nyadi tiga chara tu meh uhh kitai ulih nitih ke Tuhan enggau pengabis ati. Nama kebuah makin tuan ngereja pengawa nya makin makin tuan ngereja pengawa nya dalam daily life tuan. Menyadi dalam Kristus tua meda mayuh mukjizat tua diberkati tua nya tua tu nyadi kaul kaul tu enggau Tuhan nya makin semak makin semak makin semak makin semak au makin semak makin semak sitan pan makin ka agi ngereja ke tua makin ngaga strategi makin ngaga strategi iya tua pun makin semak makin semak kitai tu ke di nama diwatet bala sida sitan. Tang ingat, tua amat kering dalam Tuhan. Anak-anak ingat, awak ke jaku Tuhan tu ditemu kitai, dikingat kitai dalam pengidup kitai seharian. Tua betemu enggau orang bukai tauka dini-dini endur enggau tua. Tua mesti ka nama nya ku aku tu pemanah tu mesti ka ditemu orang laban nya pemanah Tuhan ti dasuh Tuhan dikereja ke nuan enggau aku menyadi dalam Kristus. Nyadi tuan anak nemu nya tua mesti ngai ke kitai kumar Kristian setengah masak. Tusah, Kristian setengah masak sigi tusah. Kena ku ngujung ke tu menyadi dalam Kristus, kitai patut nitihka Tuhan enggau pengabis ati, laban jaku iya udah madah. Dinga manah-manah, laban jaku iya udah madah, aku madahka kitai uhh jaku Tuhan tu sebedau ku ninggalka kitai au. Ba Rome bab lapan ayat 31 sampai 39. Menyadi dalam Kristus, enti pia, baka ni ku jalai kitai bejakuka pasal utai tu. Enti Allah Taala setanah enggau kitai, sapa ulih ngelaban kitai? Allah Taala enda ngalau Anak Iya empu, tang nyerahka Iya ke kitai semua. Enda ke Iya enggau Jesus Kristus deka mega meri kitai semua utai bukai? Sapa ulih bedawaka orang ke dipilih Allah Taala? Sapa ulih? Nadai orang ulih. Allah Taala empu ke ngumbai kitai nadai penyalah. Sapa ulih ngukum kitai? Amen. Jesus Kristus ke udah mati ke nuan enggau aku reti iya, ke udah diangkatka baru, ke duduk muak ari kanan Allah Taala, ke deka bejaku ngarika kitai. Amen. Sapa ulih nyeraraka kitai ari pengerindu Jesus, menyadi dalam Kristus? Sapa ulih? Kati penusah, tauka pemedis, tauka pemerinsa, tauka lapar pungkang, tauka penyeranta, tauka utai ti tau nganu nyawa, tauka pedang, ulih nyerara kitai. ari pengerindu Jesus. Nadai utai ulih. Munyi iya udah ditulis, Ketegal nuan meh kami dibunuh sepanjai hari, kami tu baka bedus deka disayat. Nadai. Dalam semua utai nya kitai lebih ari pemenang. Ulih iya ke rinduka kitai, laban aku nemu nadai utai nemuka pemati tauka pengidup tauka malaikat tauka bala pemerintah tauka utai ti diatu tauka utai ti jemah ila tauka kuasa tauka dunya ti di atas enggau dunya ti di baruh tauka semua utai bukai ti udah digaga Allah Taala ulih nyeraraka kitai ari pengerindu Allah Taala dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Roma bab lapan ayat 31 sampai 39. Nyemetak amat dinga aku, nadai utai ulih nyeraraka kitai. Amen. Nama sitan? Sitan nya nadai guna. Iya enda nemu kemaya iya diukum Tuhan. Enda nemu iya. Tang semina iya nemu maya iya deka abis. Au. Diatu naka ulih iya ngulih nuan enggau aku. Nya alai kitai mesti ka nyemak ke diri empu ngagai Tuhan. Terima kasih menyadi dalam Kristus. Aku berasai gaga ati laban diberi peluang lalu awak ke jaku Tuhan tu tadi ngerembai ba kitai semua. Amen. Ukai ketegal aku bejaku ba ditu tang awak ke kitai merening jaku Tuhan tu tadi au anda merening aku ke ba ditu. Merening pansik ke enggau silik enti enda nemu bacha Bup Kudus. Laban tiap-tiap hari kitai nunga bala sitan, tiap-tiap hari kitai nunga Jesus kitai. Nama kebuah aku nyebut pasal nya? Aktiviti seharian nuan bekeni. Sitan meratika nuan 24 jam, Jesus meratika nuan 24 jam. Nyadi, nama jawapan nya? Berhati-hati. Nama senyata kitai menyadi dalam Kristus? Leka jaku Tuhan. Terima kasih. Nya aja. Iya ke udah subscribe, puji Tuhan. Pia mega ngagai viewer tauka subscriber yang lain. Puji Tuhan. Arap ke kitai sama-sama ngerembai ke pengawa Tuhan. Share video tu ngagai orang bukai. Tuhan merkat nuan, Tuhan merkat aku mega. Tuhan merkat semua orang ti meda video tu. Dalam nama Jesus. Amen.